Sir, sublay la may next aplikante tayo. Ayo. Sige, paloob mo. Okay lang. Loob kayo, sir. Di man kayo eh. Ay, sige. Okay lay man-apply eh. Kakaba, sir, ni. Malilingat ni. Good morning. Antoy ngaran mo? Juan Kampupot, sir. Pigay taon mo la? 18, sir. Walay trabahom? Tricycle driver, sir. Single? Walay sidecar to, oh. Tricycle driver lanti. Sige la, masalsal sa limo diad kalian yo. Meron to, wala tang paglia daya. Oh, yun. Titiring mo. Hindi, sir, papatalan ko labat. Ati, gabay kali, sir. Gabay kon kali. Amay uka-uka, kutar-kutar tan bangking. Mantaman? Ay, akong tana na balo, sir. Kumanta? Antanen, ginawa mo siya man, anong pakali adya? Utang, hindi. Musi! Akin, nanlapa mo, akin, sireg ti laman mo? Taki puniti anak di manay. Atan, anak ko tan. Astig, ba't aki puniti amo eh? Si Tomas, amay tambay ed garita. Ito ay, ispakan ta. Hindi, hindi na tayo niya. Ta, nambreak kami na tay. Ay, Ayun eh. Bali-bali may kugit ko. Agi. Ay. Tawagan ko pa'y kumpare. Ito tawag. Ay, si Bayo. Hello, pre. Oh, hello, pre. Kumusta? Ayos labat, eh. Sige. Okay mo labat. Akugkugip ta ka la si pre. Kugkugi? Nipatabak. Naanguban ta ka. Ay, aname. Tumda ka, pre. Tumdam ta istoryam. Tumdam. Akin, pre, oy. Ta kinikilig ak mo, pre. Mindam lay peneng ay ka. Tungkday snay muining chiway. Chong suthat febay ning tuaway. Dambay.